kape dape kemini putianyo hati bagadan sebagai tanda orang Minang barale gadang biasa ada di Minangkabau limbago tigo tajalin pertama siya jo pinang kedua baso jo basi ketiga jo pasambahan. Bapak Ibu hadirin undangan yang kami hormati, kita saksikan bersama-sama sudah gelombang pasambahan 100 siriak langkung dalam cerano. Ya, inilah persembahan Ranta Sadara dengan gelombang pasambahan. Kurang tak bilang kata atau sambanyo sebuah penjalani Tuhan salam nyono pemuliakan mau diminta kanan oi jangan nyuri
kai liana ujung tanjuang pitulola di dalam rimbo. Walaupun sanang dun sana idui di Jakarta, jangan sampai lupa bakirim ke orang kampung, nggak sekali sebulan telepon juga Tuhan. Mangkuk coba ada mula di kampung kapau kailiana paneari mapa lam yo di dalam rimbo. Mangkuk dak taraga pulo mawarai udah nak marantau dicali di Jakarta busana lai marantau malah barasaki otipo diawa ikut contohnya babunilah musik lah si ulando orang Padang maelo rantai lakan nasi mana di badan aku ditambah jauh merantau tambah sanse antara duang manantara lantai lagi laduang nantara laduang bambang udo pepadi payo ditinggulung. Oikonya baru lah kadang badan sesaro lah banyak kami tanggung. Oh nantak rarasela dicukup nantak rangkau lagi.